Proctor Academy. This is class right now. We are in school. Finals week! Actually, finals week. It's finals week. So this is why we come to Lisbon, the Museo de Arte Antigua. I'm looking right now at a Hieronymus Bosch, and nobody, absolutely nobody, is in the way. Somos ódio sem guerra, silêncio nos tronos. Nativos da pedra, história sem rumo. Nativos da pedra, história sem rumo. Somos tribos do tempo, acorrentados por sonhos. E somos tribos do tempo, do rumo.